Ndatsimikiza kutsata Yesu, ndatsimikiza kutsata Yesu, ndatsimikiza kutsata Yesu, sindibwereranso mbuyo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No more turning back, no more turning back. Moni abwenzi okondedwa konse kumene muli. Lero tabweranso tsiku lachinayi limene Mulungu walikonza kuti timvenso mawu ake kuchokera m'buku lopatulika, pamene tili m'masiku 10 akupemphera. Ndipo tisayiwale kunena kuti mutu wa masiku 10 akupemphera ndi wanena kuti kubwerera kuguwa, kubwerera kuguwa. Ndipo mu tsiku loyamba tidamva za mutu wonena kuti uli kuti. Pamenepo tidamva nkhani ya Adamu ndi Hava amene adachimwira Yehova Mulungu wakumwamba, ndipo chifukwa choti anachimwira Yehova Mulungu wakumwamba, anadzichotsa okha pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndipo mu tsiku lachiwiri tinamva za malo okumbukiridwa, malo okumbukiridwa. Ndipo tinaphunzira za Abrahamu, tinaphunzira za Isaki, tinaphunzira za Yakobo, komanso tinaphunzira za Gideoni amene anamanga maguwa ansembe amene amawakumbukira kumapita kukapembedza malo amene amakumana ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Mu tsiku lachitatu tinaphunziranso phunziro labwino kwambiri limene ndi dzulo. Dzulo tinaphunzira phunziro limene mutu wake umanena kuti mawa ndi madzulo, mawa ndi madzulo. Ndipo tidachita ndi buku la 1 Mbiri chapter 23 verse ya 30, komanso Exodo chapter 25 verse ya 8, komanso Exodo chapter 29 ndi verse ya 39. Ndipo tidapeza kunena kuti Mulungu adayika pattern yakapempheredwe kapena kuti yakaperekedwe kansembe. Pattern imene Mulungu adayika ndiyo yonena kuti adzipemphera mawa komanso adzipemphera madzulo, adzipereka nsembe mawa komanso adzipereka nsembe madzulo. Ndipo tidapeza kunena kuti ifeyo monga anthu amene tili kukhala mu dziko lino lapansi taphonya chipangano cha Yehova Mulungu wakumwamba, sitikumapemphera mmamawa komanso madzulo. Chotero Mulungu amatiyitanira kuti tiyambenso kupemphera mawa komanso madzulo monga mmene adakonzera. Ndipo tidapeza kunena kuti Mulungu adakonza chikonzero ichi kuti akhale pakati pa anthu. Ndi chifukwa chache pa Exodo chapter 25 verse 8 Mulungu adafotokoza kwa Mose kuti mundimangire kachisi kuti ndikhale pakati panu. Chotero tidapeza kunena kuti ngati tikupemphera mawa, ngati tikupemphera madzulo, ndiye kuti Yehova amakhala pakati pathu. Timakhala kuti taliyamba tsikulo ndi Yehova Mulungu wakumwamba, ndipo talimaliza tsikulo ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Limenelo ndiye lidali phunziro la dzulo. Ndipo lero tili phunziro lina la mtengo wapatali limene likufotokoza kunena kuti chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Tabweranso ndi nsengwa zathu zopanda kanthu, mogonja ndi modzichepetsa pamaso panu Mulungu wathu, pamene tikupitiriza ndi mauthenga amene inu Yehova mukutidyetsa. Yakwana nthawi yoti tilandire mawu anu kuchokera m'buku lopatulika. Yehova, pamutu umenewu umene tapatsidwa, Yehova Mulungu wathu, tikupemphani kuti mutilankhule. Anthu asaone ine, koma aone inu Yehova Mulungu wakumwamba. Tisaone kulankhula kwa ine, koma tione kulankhula kwanu Yehova Mulungu wakumwamba. Tisintheni, tikonzeni, kuti pakutha pa msonkhanowu, Yehova Mulungu wathu, tikhale anthu osinthika ndi anthu ochita chifuniro chanu, ndipo inu Yehova mukabwererenso kwa ife ana anu. Tapemphera izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Monga ndafotokoza kale, phunziro lathu lalero mutu wake ndautchula kunena kuti chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Tiwerenga buku la Mafumu chapter 18 verse ya 30. Mafumu chapter 18 verse ya 30. Mafumu chapter 18 verse ya 30. Pamenepo akufotokoza motere, Mafumu chapter 18, 1 Mafumu chapter 18 verse ya 30: Pamenepo Eliya ananena ndi anthu onse, "Senderani kwa ine." Ndipo onse anasendera kwa iye. Iye nakonza guwa lansembe la Yehova linagumukalo. 1 Mafumu chapter 17, 1 Mafumu chapter 17, 1 Mafumu chapter 17 vesi ya 1. 1 Mafumu chapter 17 vesi ya 1: Ndipo Eliya wa ku Tisibe, wokhala ku Giliyadi, ananena ndi Ahabu nati, "Pali Yehova Mulungu wa Israeli, amene ndimakhala pamaso pache, ngati adzagwa mame kapena mvula zaka izi, koma ntanena ine ndipo." 1 Mafumu chapter 18 vesi ya 1. 1 Mafumu chapter 18 vesi ya 1, ndipo akufotokoza motere: Ndipo atapita masiku ambiri, mawu a Yehova anafika kwa Eliya chaka chachitatu, nati, "Kadzionetse kwa Ahabu, ndipo ndidzatumiza mvula pa dziko." Ndipo ndidzatumiza mvula pa dziko. Vesi lathu lomaliza lichokera pa Yakobo chapter 5, Yakobo chapter 5 vesi ya 17. Yakobo chapter 5, Yakobo chapter 5 vesi ya 17, ndipo akufotokozapo motere: Eliya anali munthu wakumva zomwezi timva ife, ndipo anapemphera chipempherere kuti isavumbwe mvula, ndipo sinagwa mvula pa dziko zaka 3 kudza miyezi 6, zaka 3.5. Wokondedwa, mutu wa uthenga wathu tawutchula kunena kuti chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani? Wokondedwa, apa tikuona nkhani imene ikufotokozedwa pa 1 Mafumu chapter 18 verse ya 30, komanso tingonena kuti pa 1 Mafumu chapter 18 mukayambira pa verse 1 kumapita mpakana ku verse 30, komanso pa 1 Mafumu chapter 17 mukayambira ku verse 1 kumatsika musimo, mupeza kunena kuti ana a Israeli adali ndi mfumu. Mfumu imeneyi inkatchedwa Ahabu. Ahabu anali wochokera ku fuko lomwe linali loopa Yehova Mulungu wakumwamba, fuko la ana a Israeli. Chotero iye adasankhidwa kukhala mfumu. Ndiye atakhala mfumu Ahabu, Ahabu Anaganiza zokakwatira mkazi wachikunja potsutsana ndi mawu a Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero iye anapita kukakwatira mkazi amene anali mwana wa mfumu ina, mfumu imene inali mfumu yachikunja, ndipo mkaziyu dzina lake anali Yezebeli. Wokondedwa, Baibulo likutifotokozera kunena kuti pamene Ahabu anakakwatira Yezebeli, zinthu zonse zidasintha pa moyo wake. Musayiwale kunena kuti ana a Israeli anali mtundu osankhika, monga mmene timafotokozera mu phunziro lathu lachiwiri. Unali mtundu osankhika umene Mulungu adausankha, umene Mulungu adauchulukitsa kudzera mwa Abrahamu. Chotero mtundu uwu umachita chifuniro cha Yehova Mulungu wakumwamba. Ndipo mu phunziro lachitatu tidapeza kunena kuti mwa ana a Israeliwa Mulungu adafotokoza kunena kuti mundimangire kachisi kuti ndikhale pakati panu. Ana a Israeli anamanga kachisi, anamanga maguwa, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba amakhala pakati pa ana a Israeli. Wokondedwa, ndiye tikuona kunena kuti Ahabu akuchita chinthu cholakwika, akukakwatira mkazi amene sanali mu Yuda, akukakwatira mkazi amene sanali mu Israeli. Ndiyeno atakakwatira mkazi ameneyo Yezebeli, kudapezeka kunena kuti anabweretsa milungu yawo imene amayipembedza kumeneko, milungu ya Bala, milungu ya Anastoti, anayibweretsa kumeneku kuti adzipembedza. Ndiye pa chifukwa cha ichi Ahabu pamodzi ndi Yezebeli anagwetsa maguwa onse ansembe amene Mulungu adawakhazikitsa mwa ana a Israeli. Ndipo anagwetsa maguwa amenewa, anatenga ndi kumanganso maguwa, koma maguwawo nkukhala a milungu ya chilendo, milungu ya Bala, milungu ya Astoti, ndi anthu anawawuza kuti adzipembedza milungu imeneyiyo. Chotero Yehova adachoka pakati pa ana a Israeli, Yehova adachoka pa iwo. Ndiye mu chapter 17 akutifotokozera kunena kuti Mulungu adatuma munthu wina amene anali mneneri, koma Baibulo latifotokozera kunena kuti munthuyu ngakhale ukuku maguwa ansembe adagwetsedwa, koma munthu uyu otchedwa Eliya, iyeyu adali wokhulupirika, iyeyu adali wopembedza Mulungu moona. Wokondedwa, zilipo nthawi zimene anthu ambiri timasiya kupembedza Yehova Mulungu wakumwamba, koma ngakhale zili choncho alipo ena anthu amene amakhulupirirabe Yehova Mulungu wakumwamba. Wokondedwa, tikuona kunena kuti Eliya chikhulupiriro chake pa Yehova sichidachoke iyayi, ngakhale maguwa adagwetsedwa mu Israeli monse, nayika maguwa a Bala, nayika zipembedzo za Bala, Eliya sadapembedze milungu ya Bala iyayi. Eliya adapembedzabe Mulungu wakumwamba. Akusoweka amayi ndi abambo, akusoweka anyamata ndi asungwana madzulo uno amene angagwiritse choonadi cha Yehova Mulungu wakumwamba, amene angagwiritse chikhulupiriro chimene Yehova Mulungu wakumwamba akuchipereka. Ngakhale dziko litasintha malamulo chotani, ngakhale dziko litaloleza kunena kuti adzipembedza milungu ina, ngakhale dziko litaloleza kuti anthu adziswa malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba, koma akusoweka abambo ndi amayi, akusoweka anyamata ndi asungwana oyima njii pa chikhulupiriro chawo ngati Eliya. Eliya anali yekhayo amene adakhulupirira ndi kugwiritsa choonadi cha Yehova Mulungu wakumwamba. Wokondedwa, Baibulo likutifotokozera kunena kuti Eliya adapita kukadzudzula mfumu, mfumu imene idali ndi mphamvu, mfumu imene idali yakupha, koma adapita kukayidzudzula mfumu. Atafika kumeneko adayiwuza mfumu kuti pali Yehova ndifuna ndikuwuzeni, chifukwa cha zonyansa zimene inuyo mukuchita muno, chifukwa cha zonyansa zimene ana a Israeli akuchita zimenezi, Mulungu wandiwuza kunena kuti ndikuwuzeni kunena kuti mvula siyigwa pokhapokha nditalankhula ndi pakamwa panga, ndiye mvula idzabwera. Kodi mukudziwa inu kuti Munthu amene ali pa choonadi, munthu amene ali wake wa Yehova Mulungu wakumwamba, akanena chinthu, chinthucho chimachitika. Eliya atafotokoza kuti mvula siyigwa pokhapokha ndidzayankhule ine ndi pakamwa panga, zidachitikadi, chifukwa anali pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Wokondedwa, tikusoweka ife kuti tikhale pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, kuti zinthu zimene tingayankhule zizikhala ndi mphamvu, chifukwa Yehova Mulungu wakumwamba amakhala mu zimenezo. Ngati ifeyo tingayankhule, zinthuzo zimakhala ndi mphamvu. Ngati ifeyo tingadzudzule matenda, matenda amachoka. Ngati tingadzudzule imfa, imfayo imachoka. Ngati tingadzudzule zina zilizonse zimene zili zovuta pamoyo, zimachoka, chifukwa Yehova ali nafe. Okondedwa, Eliya atamuwuza kunena kuti mvula sibwera kwa zaka 3 ndi hafu, anatembenuka nachoka napita nakakhala ku chigwa china chotchedwa Brook. Atakhala kumeneku, Mulunguso adamuwuza kuti apite kwina, nampatsa chakudya kumeneko kwa mzimayi wina. Chotero anakhala iyeyu kwa zaka 3 ndi hafu akulandira chakudya chochokera kwa Yehova Mulungu wakumwamba. Ngakhale anthu amavutika, inu mungoganiza kunena kuti mvula ikavuta mu chaka chimodzi, komatu kuvutako nkoti nthawi zina imabwera, kumapezeka kunena kuti kumakhala njala, anthu nkumavutika, ena nkumafa, koma masiku ena itabwera. Komatu sizidali choncho ndi ukukuyi. Uku kunakhala zaka 3 ndi hafu kopanda mvula komanso kopanda mame, ndi anthu adavutika kwambiri, anthu adafa kwambiri, chifukwa adasiya kumvera Yehova Mulungu wakumwamba. Bible likutifotokozera mu chapter cha 18 verse ya 1, atapitano Eliya kachiwiri, atatha masiku, zitatha zaka zokwanira 3 ndi hafu, Eliya adafika kumene kuja ndi kumuwuza tsopano Ahabu kuti tsopano tikaonetsane kuti Mulungu wamphamvu ndi uti, Bala kapena Mulungu wakumwamba. Akakhala Mulungu wamphamvu Bala, ndiye kuti ine ndiyamba kutsatira ameneyo. Akakhala Mulungu wamphamvu wa ine amene ndimamtumikira wakumwambayo, ndiye kuti nonse muyenera kutsatira Mulungu amene ali wakumwambayo. Wokondedwa, pa nkhani ya uzimu, pa nkhani ya kumwamba, kulibeko majority iyayi. Apa tikuona kunena kuti Eliya analimbana ndi anthu ambiri, koma iye adali yekha amene amalimbana nawo, anali ambirimbiri, panalibepo majority rule. Koma Eliya akuwawuza kunena kuti ngati Yehova Mulungu wakumwamba angakhale ndi Mulungu, kuti inu mwakhulupirira kuti ndi Mulungu, ndiye kuti mumutsata iye. Ngati Bala angakhalenso Mulungu, ine ndimtsata iyeyo. Chotero adamuwuza Ahabu kunena kuti tiye tipite pa phiri la Karimeli. Ndiye adapita ku phiri la Karimeli, phiri limene linalibeno nthawi imene mitengo. Mungoganiza kunena kuti mvula sinabwere kwa zaka 3 ndi hafu, ndiye kuti mitengo inali itauma, msipu udali utauma, china chilichonse kunalibe chamoyo iyayi, zidali zitafa. Ndiye apita kumene kuja. Ndiye tsopano Eliya akumuwuza Ahabu kuti uuze aneneri ako atenge amange guwa la nsembe. Akamanga guwa la nsembe la Mulungu wawo, apereke nsembe apa, ndipo apemphe kunena kuti Mulungu wawoyo abweretse moto. Ndipo Mulungu amene angabweretse moto apa, popanda kuyatsa machesi apa, popanda kuyatsa ngakhale maswichi apa, ndiye kuti ameneyo ndiye Mulungu oona. Ndiye Baibulo likutifotokozera kunena kuti adayamba anamanga guwa la nsembe anthu amenewa la mulungu wawo wotchedwa Bala, anamanga guwa la nsembe la Astoti. Ndiye adayamba kupemphera pamenepa, ndiye akuti adapemphera kuyambira mammawa mpakana kufika masana, koma moto sudagwe iyayi. Baibulo likufotokoza kunena kuti adapempherabe kufika chakumadzulo, madzulo chakuma 3. Ndiye akuti atafika kumeneko adapezeka kunena kuti moto sukugwa. Ndiye Eliya Adawawuza kuti pempherani zolimba, mwina Mulungu wanu akugona. Pempherani zolimba, mwina Mulungu wanu wachokapo. Pempherani zolimba, mwina Mulungu wanu wapita kosewera. Ndiye mupemphere zolimba kuti amve, mukweze mawu. Ndiye anthu adakweza mawu, anthu anadzitematema, anthu adapemphera mmene amapempherera muja, anadumphadumpha anthu, analira anthu, koma moto sudabwere. Mokondedwa, Baibulo atifotokozera kunena kuti itafika nthawi yakumadzulo, musayiwale dzulo timafotokoza kunena kuti Mulungu ali ndi pattern yake yakapempheredwe. Ndiye tsopano itafika nthawi yakumadzulo, akuti nthawi imene Yehova Mulungu wakumwamba adayipereka yoti ana a Israeli ayenera kumakapereka nsembe, ayenera kumapita ku guwa la nsembe, itafika nthawi imeneyi, ndiye Eliya anadziwa kuti nthawi yoyenerera kupereka nsembe yakwana, nthawi yoyenerera kuti timpembedze Yehova Mulungu wakumwamba yakwana, nthawi imene Yehova Mulungu wakumwamba adayikhazikitsa yakwana. Akuti adawawuza kunena kuti mwalephera tsopano, gumulani, gumulani ujeni yanuyo, chihema chanucho, guwa lanulo mugumule. Ndiye anagumula. Atagumula, ndiye akuti Eliya adamanganso. Baibulo likufotokozera kunena kuti anamanganso guwa la nsembe, anabwezeretsanso guwa la nsembe la Mulungu wakumwamba. Ndi atalibwezeretsa guwa limeneli, anatsata ndondomeko zonse zimene zimayenera kutsatidwa mu nthawi yakupembedza. Ndi akuti adawawuza kuti ikani nkhuni, ayika nkhuni pamenepo. Ndi atayika nkhuni, anapha nyama nayika pamenepo, nyama yoyenerera, osati nyama ya munthu iyayi, chifukwa anthu awa a milungu ya Balawa anali kupha nyama, koma nyama yosayenerera. Anthu amapanga nsembe, nsembe zawo anthu amenewa. Komano Eliya anayikapo nyama yoyenerera imene Yehova Mulungu wakumwamba adalamula kuti iyenera kumapita pa guwa la nsembe. Wokondedwa, Baibulo likutifotokozera kunena kuti anawawuza kuti thirani madzi, ndi adathira madzi, nayenderera ponsepo, nayenderera ponsepo madzi nakhala teretere. Ndiye Baibulo likufotokoza kunena kuti nthawi itakwana yakumadzulo, Eliya adapemphera kuti inu Yehova Mulungu wakumwamba, ndinu Mulungu amene ndimakudziwani, ndinu Mulungu amene muli wamphamvu, chotero mutsitse moto kuti unyeketse nsembe iyi. Baibulo likufotokoza kunena kuti pamene amamaliza mawu amenewa, moto udatsika kumwamba nunyeketsa pa guwa la nsembe. Madzi aja anakhala ngati kunena kuti athirapo petro pamene paja, ndi akuti kunali kunyeka, kunali kuyaka kwambiri. Ndiye pamene moto umayaka, nthawi yomweyo kudapezeka kunena kuti mitambo idayamba kusonkhana. Ndiye mitambo inayamba kuungana, kuuzana kunena kuti nthawi yakumadzulo yakwana yopereka nsembe kwa Yehova Mulungu wakumwamba. Mulungu adatsika ndikufika pa nsembe imeneyi, nanyeketsa nsembe imeneyi. Wokondedwa, chimene chimamupangitsa Mulungu kubweranso ndi chonena kuti tikamanganso maguwa ansembe, tikabwereranso kwa Yehova Mulungu wakumwamba, tikayamba kutsatira pattern ya Yehova Mulungu wakumwamba, Yehova amabweranso. Ngati anachoka chifukwa cha zochitika zosiyanasiyana, chifukwa cha mauchimo osiyanasiyana, Yehova Mulungu wakumwamba nthawi iyi tikamuyitana ndi kumanganso guwa lansembe ndi kumuyitananso, Yehova amabwereranso. Mulungu wathu nanga, Mulungu wabwino, Mulungu wachifundo, Mulungu wamtendere, Mulungu amene sanyanyala iyayi. Ngakhale ifeyo titakhala kuti tapha munthu, koma titabwereranso ku guwa lansembe kumuwuza Yehova Mulungu wakumwamba kuti ndine wakupha ine, Yehova mundikhululukire, mukonze nyengo zanga, Yehova amabweranso pa ife ndi kutikhululukira ndi kutipanganso kukhala anthu angwiro. Angakhale titakhala kunena kuti ndife anthu akuba, koma Mulungu akachoka pa ife, titabwereranso kuguwa la nsembe ndi kukamupembedza iye ndi kupempha chikhululukiro, Yehova Mulungu wakumwamba amabwereranso. Zimampangitsa iye kubweranso ngati tikuchita ifeyo chifuniro cha Yehova Mulungu wakumwamba. Okondedwa, tikuona kunena kuti Yehova adabwereranso pamene Eliya adabwezeretsa guwa la nsembe. Kodi mukudziwa inu kuti Yehova Mulungu wakumwamba angathe kubwereranso moyo mwanu ngati mutapezeka kunena kuti inu mwasiya tchimo limene mmalikhulupirira lija? Kodi ndikudziwa ine kuti Yehova Mulungu wakumwamba angathe kubwereranso moyo mwanga ngati nditabwerera kuguwa la nsembe ndi kutsatiranso ndondomeko yoyenera pakumpembedza iye? Yehova aliwolola kutichotsera vuto limene tili nalo, ndipo Yehova amabwereranso ngati ifeyo tabwerera kutsatira ndondomeko yake yoyenera imene Yehova Mulungu wakumwamba akuyifuna. Baibulo lamaliza ndikunena kuti Eliya anali munthu ngati inuyo. Eliya anali munthu ngati ine, pa Yakobo chapter 5 verse 17. Anali munthu ngati ine, anali munthu ngati inuyo amayi, anali munthu ngati inu abambo, anali munthu ngati iwe mnyamata, anali munthu ngati iwe msungwana. Koma Eliyayo ngakhale amadya nsima ngati imene timadyera, Eliya anakhalabe pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, anabwezeretsa guwa la Yehova Mulungu wakumwamba, anatsata pattern ya Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero Mulungu anakhala pa iye kufikira mpakana Eliya adatengedwa kupita kumwamba. Wokondedwa, ngati ife tikhala ngati Eliya, timadya nsima chimodzimodzi ngati mmene Eliya adadyera, timamwa madzi ngati mmene Eliya adamwera, ngati tikhala ngati Eliya kutsatira ndondomeko zonse za Yehova Mulungu wakumwamba, Yehova aliwolola ndipo ndi wokhulupirika iye kutithangata ndi kutichotsera chosalungama. Yehova aliwolola kutichotsera mavuto a dziko lapansi, kaya ndi korona, kaya ndi kolera, kaya imene ikuvuta yopanda mankhwala nkubweretsa zimakatemera izi ndi izi, koma matenda nkumangopitirirabe. Koma ngati titabwerera pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba mokhulupirika ndi moona ngati mmene adabwererera Eliya, Yehova atichotsera zonsezi. Ndipo mawu athu amene tingalankhule ndipo pembedzero lathu limene tingapembedze, pembedzero limenelo lidzakhala lamphamvu ndipo lidzakhala lokhudza dziko. Okondedwa, kodi mukudziwa inu kunena kuti dziko lingathe kusintha ngati inuyo ndi ine titabwereranso kuguwa lansembe? Kodi mukudziwa kunena kuti ngakhale m'mudzi mungathe kusintha ngati ife titabwereranso pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba? Yehova akhoza kubwerera kwa ife ngati ifeyo titabwereranso pa iye. Inu, china chilichonse chikhoza kusintha, angakhale pa ntchito zikhoza kusintha, ntchitonso nyengo zimene tikumana nazo, nyengo zosiyana zimene tikumana nazo zikhoza kusintha ngati titabwereranso pa Yehova Mulungu wakumwamba, chifukwa Yehova amatsika ndi kubwerera chifukwa tayamba kutsata pattern imene Yehova Mulungu wakumwamba akuyifuna ndi kuti ife tidziyichita. Okondedwa, madzulo uno tapezeka ineyo ndisakuchita moyenera, ndachoka pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, ndaphwanya maguwa a Yehova Mulungu wakumwamba ndikulowetsa maguwa achilendo, maguwa a Satana mdierekezi. Ndiye chifukwa cha ichi Yehova adachoka kalekale m'nyumba mwanga. Chotero yakwana nthawi iyi pamene tamva uthenga uwu, ndikufuna kubwereranso ngati mmene Eliya adabwezeretseranso guwa lansembe, kuti Yehova atsike, kuti Yehova asunthike, Yehova abwere m'nyumba mwanga. Nkutheka abambo kapena amayi, anyamata kapena msungwana, nawenso ndi khumbo lako, nanunso ndi khumbo lanu, mutatha kuona kunena kuti zilipo zina zimene zidakulekanitsani ndi Yehova Mulungu wakumwamba, kuchoka pa gome la Yehova Mulungu wakumwamba, kuphwasula maguwa a Yehova Mulungu wakumwamba ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kuyika m'moyo mwathu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kuyika m'nyumba zathu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kuyika ku dziko lathu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi mdierekezi ndi kuyika mu mpingo mwathu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kuyika pa ntchito pathu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kuyika pena paliponse pamene ife timayenda. Tatha kuona ndipo tazindikira kuti mavuto amene dziko likumana nawo chifukwa chonena kuti tamanga maguwa aonyansa, taphwasula maguwa a Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero tikulakalaka nafenso kuti Yehova abwere pamaso pathu, abwererenso kwa ife madzulo uno. Ngati nanunso kuli kulakalaka kwanu Yehova, tiye timuuze Yehova kuti asinthe miyoyo yathu. Tiye tibwererenso ndi kutsata patani yake. Tiye tibwererenso ndi kukonza guwa lake. Tiye tibwererenso ndi kulapa machimo athu. Chotero ali okhulupirika ndi olungama iye kuti chotsera chosalungama china chilichonse, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba atsika ngati ifeyo titavomereza ndi mtima wathu wonse, moona ndi mozichepesa. Yehova atithandize, Yehova atitsogolere. Ngati lili khumbo lanu nanunso kuti nanunso mukufuna kutero, kubwereranso ku guwa la Yehova Mulungu wakumwamba, kuti Yehova Mulungu wakumwamba atsike abwererenso kwa ife, mungathe kuyima nane limodzi, mungathe kuyima nane limodzi. O, ndakuonani amayi amene mwayimirira. O, ndakuonani abambo amene mwayimirira. O, ndakuona mnyamata amene wayimirira. O, msungwana amene wayimirira. Zikomo kwambiri. Yehova ali wosangalala chifukwa chakudzipereka kwanu. Yehova atithandize. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Tapezeka ife anthu amene tinaphwasula ndondomeko zanu. Tapezeka kuti ndife anthu amene tinaphwanya magome anu, maguwa anu, ndi kutenga maguwa a Satana mdierekezi ndi kulowetsa m'miyoyo yathu. Yehova, madzulo uno, chifukwa chakuti dzudzula ndi kutichenjeza, tikukupemphani Mulungu wathu kuti mutikhululukire, mukonzenso, muphwasule maguwa amenewa, maguwa oyipa amwano, maguwa amiseche, maguwa akuba, maguwa akulankhula mwa msontho. Yehova, mutichotsere maguwa amenewo. Longani maguwa oyenera mitima mwathu. Tithandizeni kukumbukira za patani yanu pamene tikubwereranso kwa inu Yehova Mulungu wakumwamba. Yehova, mutikonze. Mtima wathu ndi wofuna, koma thupi ndi lolephera. Chotero tikusowa mzimu wanu kuti ulimbitse thupi lathu, kuti Yehova Mulungu wakumwamba, pamene tamva mawu awa, moyo wathu ukakhale wosinthika kuti tikabwererenso kwa inu. Tithandizeni kuti pamene tikubwerera kwa inu, Yehova, mubwererenso kwa ife m'mitima mwathu ndi kusintha miyoyo yathu. Zikomo chifukwa cha uthenga wabwino umene mwatipatsa. Mukandidalitse amene ine ndapereka uthenga, mudalitsenso anthu anu amene ayimirira ndi kupereka miyoyo yawo kwa inu Yehova Mulungu wakumwamba. Mudalitse ntchito zawo, komanso mudalitse mpingo umene Yehova Mulungu wakumwamba mudawuyika ndi kukhazikitsa ndondomeko iyi. Yehova Mulungu wakumwamba, mudalitse ndi kudalitsa dziko, komanso kudalitsa wina aliyense amene wabwera pamaso panu mogonja ndi modzichepetsa kuti inu mukamulandire. Yehova, tilandireni monga mmene tilili. Tapempha izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.